Kwrwini bere kaphai hinmani kok le obonono hinmani kwlai sio. Salsa samung thangya kheno thapa hor swngya nukhung. A nukhungrokno tabuk corona akarwi samung manya wngwi chana mai kwrwi wngwi tongmani jorao tabuk sak hamya nukhungni khoroktham dasa borok. Nokphang manliya thangwi himwi, nokphangjwk yak yasa paralysis tai o satung nobar watwi jorao kwrwi nok kaham, sak kaham jorao bolongni rutugwi phano ok sokya chawi tongmani tabuk nukhungni khoroknwino sak hamya thongarok kwlaijak. Bwswrok balukha sak hamyarok wng tongmani, obo nini tamo kwlai? Ani amano. Bwswrok balukha? Balukha 4-5 mas hai ama khe, babu khe 6-7 mas hai wngkha tei bo swkang teisa. Doctor rogo twlangya da? Twlangkha, yago je rang tongmani kisa naikha ta. Je chuksa? Je chuksa. Hwnkhe tabuk norok lukuni borokno tamo kwchana muchung, ja sinai nuknai, chubanai rokno? Abono je borokno siwi nugwi tongnai tabuk, chuba phaibai tubun, borok nai maliya, rang ri kwrwi, nok kwrwi bongni, amani bo yasa yakarle sai wng thangkha. Nini baba ni khe? Baba khe himwi thang maliya. Jagano khi jagano swtwi tongkha, nok rok bo kwrwi bongni. Nok khe bobo tong phunukla? Iko obono ta. Oro tongo jaga. Nok rok bo kisa borokno swnamwi rimankhe chao ta. Je nuknai sinai rok. Noni o kamini bumung khe? Malapati para. Ponchayat khe boro kwlai bo? Lembusara. Oh, hambai. Nini bumung khe? Anjali Debbarma. Nini tamo kwlai? Ani amano. O koktwma aguli bai hachalmani kokya, phiya aguli bai nanglaijak Salthang Tripura Budjongnagar Wakinagar amchaini Malakwthwi kamini nokha talsni romwi hamya kuriya kwswkjak takhuk Shambhu Debbarma bai Radharani Debbarmani nukhungni kok. Borokni umor 60 kawi thang phano manya haphangni sepsap, manyakho bata, manyakho nok, tei manyakho tei kubun keboni chubachu. Tumungno tabuk hwnmaya tangmaya thwi thangkhe obono hamya wngwi thwikha hwnani kok kwrwi. Thwinai machaya wngwi thwimung. Phiyaba haphangni phasingtwi hasteo kwbangma chubachumani kok awaijagwi tong phano, tini omorok hai soi soi bigra lukurok tamungwi machaya thwinani kwlainai, obono swngmung jolok jolok chwngwi tongo Tripura hasteo Tipra kami amchaio. Nini sinimung kisa rwga de, yang. Mung. Ani bung da, Radharani. Norok khe bata rok maya kho da? Nongni umor rok le bwswk rok wngkha? Nongni? 60 rok wngkha na hai ma tongo. Oh, 60 rok. Oh. Nongni je osubida no twi ano ri hinmani tamo no osubida wng ba? Ko mwtwi no baire se wngthaka, kok bo chaliya, agi kok kaham no tongmani, ta kok bo chaliya, hwnkhe khe chobo choliya, ani rok le bwsai bo haino wngthaka. Bono bo ma Nini logi song khe tamo? Iko sori chaya. Tei bwsa masa Doctor rok nai da? Nai, ba tamo khainai le puisa se kwrwi hwnkhe. Rang puisa kwrwi. Puisa kwrwi bai. Nai mano, nai phano puisa kwrwi. Naina bo, hwnwi. Bo manaya ta, niji bo haino sori hamya. Waisa phano doctor bai naijak khna. Bwswk rok balukha? 5 mas wngkha abo, o mas bai. No, norok kwnwi no omtwi hai sak derajak, hoito bo nukhungo tangnai se kwrwi na. Tangnai kwrwi ta. Bai khe choli tongo chana. Ko, kuno ko, machaya mane mang tong ta ko ta ko. Kwrwi ma bai. Le sabo rok phaijak? Ko, o bosano khe kisa bobo sori jaya. Ang sana po. 5-6 bosong to kha sori hamya mama. Bono twi ni ma tong ta, borok khibini nang po. A bosong ma sam twi tango ta. Ano kaham, ano hamya wng tong ta bo koboni drop. Nono o kamini bumung khe? Malakwthwi hino. Malakwthwi? Malapati. Malapati hino ta. Ponchayat khe? Ponchayat i kuyango. Bung tam? Lemosara. Lemosara tinta. Ration card tongo. APL da BPL? No, khongnwi. Oh, KG khongnwi. Ondo do. Oh. Thik moto manwi da tong sabo kha? Mano, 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 mano. O manma bai no chai tong. Abo, haise. Abo no kisa rokha. Mai sibi man ba tam khainani doctor nai no, ochai nai no. Obo nango. Nang si maya ta puisa se kwrwi hwnkhe yang bai khaina ba. Tabuk nwng je lukuni borokno je sinai nuknai, bongno tamo kwchana muchung? Iko ani obosta no boji nok rok kwrwi, huk rok kwrwi. Niji bo tongna kosto, abono naisik ma sata. Chuba tong hwnai. Sak puno naithok hwnai. Kisa naisik to kwthang tong sata. Thwkhe pai khe. Obo hai yaksi yagra kesep jorao kwthang tongnani bagwi mai khopsani ya sanmung sak hamya naijagwi sak kaham wngkhe ahaino bolongni chamung baino thangwi tongmano. Sak simi phano hamna muchungjagwi kha gwnang lukurokno chubachu sankha takhuk Sombu Debbarma. Bwswk rok balokha nini sak hamya? Wngkha prai 6-7 bosor wngkha. 6-7 bosor. Nwng sak ham nok rogo le thangya da? Sak ham nok rogo, doctor rogo thangya da? Tamo khe thanani rang puisa se kwrwi. Rang puisa kwrwini bagwi thongrok achuk tongkha hai se bwle na. Nini chwrai khe twlangmaliya do ba? Boroni bo tamo khe twlangmani. Nini khe, nwng khe tamo sak hamya, sak hamya ni himwi da maya na tamo? Yakung rok sewi thangmaya. Oh. Bokhorok himwi kwlaina nai. Norok kwnwi no omtwi na, belai. Bukhuk nwi no. Nini sinimung kisa rwgadi. Mung. Sombu Debbarma. Sombu. Kami khe? Malabati. Nwng je sinai nuknai rokno tam koina muchung, tam kwchana muchung? Oko sori rok kisa naijaknani. Hwnkhe tangwi twi manya. Nok khai o bera nogo da tong? Oro ma tong. Boro songlaisa norok? O hamjwk kisa kisa rohorjak. Ai hamjwk kosto. Phaidi takhuk bukhukrok, mai machaya sak hamya wngwi tongmano mai charwnani tai sak hamrwi tubunani samungno hoda hamkraini kotor samung. O kotor samungno barja nawi jai khe kwthang tongnani odhikarno sanlainani nangnai. Manthai sanna bagwi kwthang se swkang tongnani nangmani ba, janija je mantwi je chuktwi, twma o Wakinagar kamini borok, twma auli, twma hachalni borok, omo hai bigrarokno chubawi dophano mwthang laianw. Phaibaidi takhuk, phaibaidi takhuk Sombu Debbarmani nikumao, Wakinagar, Bujongnagar, Mala Kwthwi kami, Salthang Tripura o.